Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Taluak ka Ladang Laweh, jalan batanggul kasadonyo. Taruihlah kito baramal saleh, buliah nanti masuak sarugo. Amin, ya rabbal alamin. Itu ambo karang sadang duduak se pantun. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Wa hadana ila siratim mustaqim. Wa ba'atsan nabiyyina mubasysyirina wa mundzirin. Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqq liyursyidun nasa ila sabilil huda wa yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laula idz sami'tumuhu zannal mu'minuna wal mu'minat bi anfusihim khaira. Wa qalu hadza ifkum mubin. Laula ja'u alaihi bi arba'ati syuhada. Fa idz lam ya'tu bisyuhada fa ulaika humul kadzibun. Sadaqallahul azim. Al-Quran surat nomor 24 atau surat An-Nur ayat 11, ayat 12, dan ayat 13. Nan kito hormati Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Jami' Nagari Ladang Laweh, Kecamatan Banua Ampu, Kabupaten Agam, Sumatera Barat, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Nan kito hormati Inyiak Wali Nagari, Bapak Camat, Bapak anggota DPRD kalau ado. Biasonyo ari ka pemilu ko, caleg-caleg tu rami ko sajik. Nan dihormati niniak mamak nan baurek baka tunggang, badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, babungo rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Di gampo indak tabokekkan, di badai alun ka tauliang, konon kok goyang angin lagu. Kito doakan niniak mamak di nagari Ladang Laweh ko sehat wal afiat. Makinnyo palaweh ladang tu andaknyo. Ado lo niniak mamak, pi ndak siko doh, manjua ladang sagaranyo. Sawahnyo jua, ladangnyo jua, parak karambianyo jua. Tu ndak niniak mamak namonyo, niniak ngangak. Ya kan? Nyo niniak mamak ko nan singkek diuleh, nan kurang ditukuak, nan taserak ditampuangan, dikampuangan, nan senteang dibilai, ndak basi abih doh. Lai tadanga niniak mamak tu? Ha, yo, ko indak jan jadi niniak mamak yo. Nan kami muliakan, alim ulama, cadiak pandai, nan basuluah tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Mudah-mudahan para ulama kito semakin hari semakin bertambah. Dengan adanya kita menyuruh, menyarankan, mengarahkan anak cucu kita sekolah ke pesantren. Sebab tidak ada di SMP dipelajari kurikulum bahasa Arab untuk membaca kitab. Jan lai di SMP, di sanawiyah pun ndak ado. Ya kan? Ha, jadi kalau ingin ibu-ibu, bapak-bapak, ulama ko indak abih, samo-samo manyarankanlah awak ka minantu, sarahan anak ka parabek. Sakolah ka parabek, mambari bareh ka taluak, bialah kaji kurang dapek, asa badan lai gapuak. Iko kaji ndak dapek, badan kuruih lah. Ya, kalau indak, saya. Mudah-mudahan ulama kito ndak putuih sampai hari kiamat. Amin. Kami muliakan dan kami hormati dan sangat kami banggakan seluruh ibu-ibu nan masih karajo suaminyo jadi pagawai negeri, itu ibu-ibu PKK, Dharma Wanita. Kemudian ibu-ibu nan tagabuang di wirid-wirid. Ado namonyo wirid mambaco surek Yasin jo surek Al-Kahfi. Ado wirid gabungan BKMT. Ado ibu-ibu yang tergabung dengan organisasi Muhammadiyah Aisyiyah. Dan juo ado ibu-ibu spesial kapalo julo-julo. Kasadonyo disabuik itu bundo kanduang. Buliah ambo batanyo ka ibu-ibu? Baa mangko ibu-ibu disabuik bundo kanduang? Lah salamo ko iduik indak tahu doh. Baa mangko diagiah namo bundo kanduang? Waden nan manganduangnyo. Ha. Ado nampak di ibu-ibu salamo ko urang jantan manganduang? Nan gadang paruik banyak. Tapi nan manganduang ndak ado. Presiden pernah lalok di paruik bundo salamo 9 bulan. Ustad pernah lalok di paruik bundo salamo sembilan. Kajilah pejabat-pejabat tinggi itu. Menginap semuanya di dalam rahim ibunya. Kenapa namanya rahim, sedangkan rahim itu nama Allah? Di dalam rahim yang berlapis tiga itu, fi zulumatin salas. Itu disebutkan Allah dalam surat Az-Zumar. Rahim itu tiga kegelapan. Jadi tiga kulit yang tebal supaya anak empuk tidur di dalam. Tapi dia tidak kelaparan. Dia mendapat saripati makanan dari makanan yang dimakan oleh ibunya. Dia dapat bernapas melalui tali plasenta dari oksigen yang dihirup oleh paru-paru ibunya. Itu mangko masuak narako anak nan durako ka ibu no. Ndak ka tabaleh jaso ibu tu, bara nan ka kayo awak. Jan durako ka induak nak. Kalau durako awak ka induak, anak awak nanti durako lo ka awak. Iya kan? Nyo panggang babaliak, sipek baulak, tabang batimbalan. Ko indak anguih sabalah panggang tu. Siapa yang ada durhaka kepada ibunya, maka salah satu sekurangnya dari anaknya akan durhaka kepadanya. Jadi, ibu bundo kanduang ko sangaik kami banggakan. Baa lai mangko dibanggakan? Baliau ko ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Itu fungsi ibu untuak suami. Tu makonyo jan mamparanakan pitih, jan makan riba, tu ka unduang-unduang ka narako tu. Tapi kalau mamakan yang halal, tu ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Kok iduik tampaik baniaik, mati tampaik banazar. Ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Ibu ka mandanga ambo mangaji kamari atau ka lalok? Baa mangko lalok? Nampak di ambo dari ateh ko, baa lai ndak bisa. Iya kan? Iya kan? Nah. Parak siang baliau ko lah tibo di rumah anak ambo, japuik ambo tadi, ah. Iya kan? Sajauah tu jalan nan ditampuah. Kadang-kadang macet, kadang-kadang lancar. Tu tibo ustad mangaji. Biaso dalam YouTube, sayo caliaknyo. Lah tibo inyo, tu awak lalok, lai bataratik awak tu. Jan lalok jo ndak? Agiah maaf, Bapak Ibu. Itu nan untuak panjagoan urang lalok sajo. Ndak ado kan bao bangih ka ibu-ibu tu. Lai sehat ibu-ibu, yo? Tapi nanti mati juo caliak lah. Ya kan? Awak yo sehat kini, alhamdulillah, yo. Tapi bisa ndak di antaro awak nan sehat ko mati sudah mangaji ko? Ambo se ndak tahu lah. Ado Ustad Marnis Bahrum, itu sadang bakutubah ningga. Kalau Allah amuah manunggu, ternyata tidak. Kalau ajal ndak sampai, sadang bakhutbah, alun salasai khutbah lai, maningga. Baa kok ndak nyo sudahan dek Allah? Lah sudah ustaz tu khutubah tu, lah nyo bawa lo di jamaah makan lontong, makan bubua samba, makan pecal. Ah, tu nyo sanda tu, kok mati, mati lah lai. Kan lah kanyang paruik tu. Kok ustaz ko alun makan lai, lah mati tu. Khutubah tu alun salasai lai. Ah, begitulah, ah. Ajal. Ndak tahu masing-masing kita. Jadi bisa saja sudah kita tausiah ini, kecek pengurus, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah salah seorang jamaah Masjid Jami' Ladang Laweh yang tadi antusias sekali mendengarkan wirid Ustaz Ristawardi. Tapi lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo, dipancuang talang ka turak, diambiak ka sambang dadiah, labiahnyo ka kayu tundo, malang ndak bisa ka ditulak, mujua ndak dapek ka diraiah, lah bapisah badan jo nyawo. Sudah baliau tu salat asar, paniang, dibawo ka puskesmas, ndak tertolong lagi. Sekarang jenazah sudah terbujur di rumah duka, baiko sudah, baiko pi kito malayat basamo-samo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sia ningga, Kak? Sia ningga, Kak? Tu nan basanda di dindiang mandanga kaji tu je. Bisa ndak? Alah, nan basanda jan takuik. Bisa lah. Itu contoh sajo. Ya, taruih sajo. Nah, macam itu. Jadi, bisa saja kita meninggal. Ha. Jadi, sabalun maningga, ikolah nan basamo-samo kito pikiakan, tamasuak ambo untuak diri ambo. Awak ndak bisa bela-mambela nanti, Bu. Dah, pahalo ambo saketek, dah, uda rajin sumbayang ka Masjid Jamiak dulu. Kini tibo lai di akhirat, bagilah pahalo uda tu jo ambo. Lai bisa istri mambana ka lakinyo cak itu? Kalau kini mambagi arato bisa. Juga suami minta tolong kepada istri, "Kamu itu rajin wirid Yasin, BKMT, dan ke mana-mana kamu pergi wirid. Puaso sunat Senin Kamis." Deh, uda barek timbangan ka kida ka masuak narako udanyo. Tambah lagi lah uda pahalo nan lain tu. Lai bisa? Ndak. Jadi, iduik nafsi-nafsi itu nanti di akhirat. Kalau kini jan dibuek nafsi-nafsi itu. Jangan. Ndak bisa satu orang terlepas dari bantuan orang lain. Iyo apa ndak? Ado urang kayo di tangah jua ko, iyo kan? Tu tamannyo se 4 miliar apo. Taman rumah untuak bamain-main, jo kolam ranang, tu 4 miliar. Bara pambantu di rumah ko, ko kecek. Mano ninyo Jakarta tingga mah, untuak pambantu sajo buek rumah tu. Nah, ini bapak-bapak. Iya kan? Nah, semakin banyak kekayaan, semakin gadang rumah, semakin banyak awak membutuhkan tanago urang. Iyo. Cubo buek sarumah sarupo ambo. Rumah ustaz, ba, rumah BTN, bangunan tidak normal. Ketek biliak no, kasado no. Iya kan? Ndak pakai pambantu doh. Anak se manyepe surang, lai tahu manyepe. Ha, lai. Jadi di dunia jangan hidup nafsi-nafsi. Kita butuh tenaga orang lain. Kita butuh bantuan orang lain. Rasulullah kekasih Allah berhasil selama 22 tahun, 22 hari, 2 bulan 22 hari menjadikan Islam masuk ke pelosok dunia. Tapi tasabab di baliau surang? Indak. Sia urang cadiak pandai mambantu baliau? Abu Bakar Siddiq. Sia urang bagak mambantu baliau? Umar bin Khattab. Sia urang kayo mambantu baliau? Khadijah bini baliau, Utsman bin Affan, Abdurrahman bin Auf, urang kayo-kayo. Sia nan mambantu baliau jo tanago, urang tu cati bilang pandai, nan capek kaki ringan tangan, alun disuruah nyo lah pai, alun ditagah lah baranti. Inyo cadiak, Salasa pasa Banda Buek, ka balai nak rang Padang Basi, ciek diaja ampek dapek, manggeleang guru maajai. Siapa dia? Pemuda lincah yang bernama Ali bin Abi Thalib. Jadi Nabi itu ndak berhasil sendiri. Apo lai wali nagari. Bamusyawarahlah awak jo rakyat, a nan ka dibuek. Bantuan nan datang dari pusat tu jan dibao babini. Lah banyak kini nan masuak pinjaro wali nagari, Pak. Bantuan nan 2 miliar dari pusat tu hanyo babini ciek lai jo pitih tu. Karano ndak ada musyawarah. Di nagari Ladang Lawai ko lai ndak masuak pinjaro wali nagari? Ndak, alhamdulillah. Hati-hati. Kini wali nagari ko ambo caliak samo gadang jo anak ambo sasadonyo. Bab itu, karano memang ambo lah gaek. Iya. Nah, itu. Jadi hidup ini harus mengatur diri dengan peraturan Allah. Apo nan ambo baco jolong sudah baco alhamdulillah tadi kan? Surek Nur yo tu. Sabalun itu kato pambukaannyo. Taqwim. Khalaqal insana fi ahsani taqwim. Ado ibu nan sekolah di Parabek tu? Lai, taqwim tu a namo kalimatnyo? Masdar. Alhamdulillah, lai takana kaji. Isim masdar. Aratinyo tu, manusia ko diciptakan dek Allah sebaik-baik kejadian. Cubolah caliak gajah di ibu, ma nan rancak di ibu? Caliak lo harimau. Iya kan? Ndak manga-manga jo awak bantuaknyo doh. Harimau tu kok diagiah bulunyo hand body, lai sarancak kulik awak? Indak. Gajah tu nan indak, nan lai kasek ateh bawah. Abih hand body sadorom ndak amuah kuniang kuliknyo tu. Iya kan? Ha, tu. Jo jin mah rancak jo awak. Jo malaikat gagah jo awak. Malaikat dak bisa dinilai apo ko malaikat ko ganteng atau cantik. Karano nyo ndak pernah tampak. Tubuhnyo energi, tubuh awak Materi. Deh, gantengnyo apak tu lai. Deh, cantiknyo ibu tu lai. Kenapa? Karena tubuhnya kelihatan, wajahnya tampak. Sahinggo dek urang Minang, ibu-ibu rancak ko ndak tangguang pujiannyo. Baa rancaknyo ibu-ibu di Minang tu, Pak? Pipinyo pauah di layang, daguaknyo labah tagantuang, bibia tipih asam saulek, iduangnyo co dasun tungga, gigi putiah jo bintang timua, bulu mato samuik baririang, rambuik panjang mayang taurai. Ah, sampai sinan nyo, nan di tangah ndak buliah disabuik. Tu di bawah lai. Tumiknyo co talua buruang, batihnyo co paruik padi. Kalau itu kriteria urang rancak di Minang, dicari ka bini urang nan samparono model itu, ndak ka babini sampai mati tu. Bab itu ado se caceknyo nan lain. Ya kan? Jadi, mancari bini, mancari jodoh, baa, Ustaz? Caliak bantuak calon wak tu, tu caliak lo bantuak wak di camin. Alah, saimbang lah tu. Iya kan? Kalau rancak na bini dari awak, Pak, nyo keceknyo pakasiah di urang. Ko paja ko bantuak kaleru bini rancak lah, cak. Ah, kalau buruak na bini dari awak, Pak, malu awak mambawa baralek. Alah sapadan jo awak alah tu. Ambo dulu, Bu, kan ambo basandiang jo anak daro tu, tu. Ah, kecek etek ambo, setelah urang baralek turun, "Odi." "Iyo, Tek." "Mirip nang jo bini ang," kan. Ndak tangguang gadang ati den tu, Bu. Iya kan? Barati bini den tu saimbang jo bantuak den. Kan ndak baa baden sakik tinggi ko kan? Ha. Kalau di Padang, bangih urang. Atau mangko urang basambah, nyo pantun ni urang basandiang ko. Anak daro jo marapulai, bak talam jo taduang saji, bak kapuran jo saoknyo, sikua ikan sikua kulari, samo tajalo kaduonyo, ciek bulan ciek matoari, samo bacayo kaduonyo. Itu kutiko awak jolong nikah, umua ambo 24, umuanyo 19. Ah, kini lah bantuak taruang bauok muko tu. Karano lah gaek. Abuak bauban, bulu mato bauban, bulu iduang bauban, jangguik, ha, bauban. Ya kan? Atau jadi kita di dunia ini berubah fisik kita. Maka kita berusahalah selama hidup di dunia mencari tiket ke sorga. Ajan kito lakukan nan dikecekan ayat tadi. Surek Nur nan ambo baco tadi, a mukasuiknyo tu, Ustaz? Kalau ado isu-isu yang sekedar isu baru, tu disampaian urang ka awak. Ndak usah disebarluaskan isu tu. Redam satibo dek awak. Ndak dikecekan ka nan lain. Kenapa orang mukmin dan orang mukminat tidak berbaik sangka saja ketika mereka mendengar isu yang belum jelas? Benar tidak? Baa ngko ndak babaiak sangko se nyo, baa ngko nyo tebarkan isu tu? Kalau iyo isu tu, bisa ndak urang nan mancaliak tu mambawa saksi ampek urang? Ha. Tu ayat 13-nyo. Jadi, kalau kito kaum muslimin ka manangkok urang bazina, kan kumuah kampuang dinyo tu. Awak ka manangkok, ha, kumpuan saksi ampek urang lu. Samo-samo paiak ka sinan. Awak sorang, saksi sorang. Ah, urang nan ka dikumpuan ko, ciek ka ladang, ciek ka pasa, ciek marantau. Iyo kan, nan ciek lai pai balek. Ah, urang ko lah sudah jo bazina taruih. Allah kan tahu nyo bazina tu. Tapi ndak boleh kita menuduh kalau hanya sendirian melihat. Iya kan? Walaupun nyo lah bazina, saksi ndak ado. Begitu Allah memelihara nama baik. Ado awak kadang-kadang tadanga isu ko basampaian ka si A, si A, si B, si B ka C. Alun jaleh curito tu bana indaknyo lai, urang lah tahu sakampuang. Mariangik urang nan diisuan tu. Malu no. Padahal kajadian no ndak saromantun. Tu baso awak nan mabuk. Ya kan? Kalau di Padang ndak sarupo itu. Kalau di Bukittinggi, di Agam, ndak saromantun. Ado salamo ko, lah lamo ambo ndak mandanga bahaso tu, Pak. Patang ko kalua dari etek ambo. Etek ambo tu 4 tahun tuonyo dari ambonyo. Pinyo etek, adiak biai awak. Di, yo Tek, manete siang kini yo. Yo lah lamo den ndak mandanga bahaso itu, Tek. Dek lah 50 tahun di Padang. Kironyo manete ko kumari pai se. Sabanta tibo di Riau, sabanta di Kuantan Singingi, sabanta tibo di Bali, sabanta tibo di Kalimantan, kini tibo lo di ladang lah. Atu manete se namo no tu. Jadi, bahaso-bahaso kampuang awak tu jan lupo. Di ambo dapek bahaso ko tujuah ko. Bara? Bahaso Solok, bahaso Payakumbuah, bahaso Sungai Pua, bahaso Piaman, bahaso Riau, bahaso Tanah Data. Tapi nan santiang nan ambo maniru bahaso ko, bahaso Piaman. Makonyo banyak urang batanyo, "Ustaz urang Piaman?" cek. Eh, ndak, ambo urang Agam, cek. Dek bahaso nan ambo pakai tu bahaso urang Piaman, Pak. Pulangnyo di Jakarta tu, ah. Ya kan? Tu ditanyo dah, "Dari ma jo?" "Awak di Jakarta nye," cek. "Bara urang jo?" cek. "Ampek urang," cek. Ya kan? Ipa awak, besan awak, urang mando awak, mak umah awak. Awak sorang se laki nye, cek. Ampek urang pulang samo jo Ajo, Ajo surang se lakinyo. Nyo ndak itu mukasuiknyo tu. Awak sorang se nan laki-laki. Awak sorang se laki nye, cek. Sajaleh-jaleh we tukang jaik, tibo di Piaman lah tailor je nye, cek. A bedanyo tukang jaik jo tailor? Ya, tailor tu tukang jaik jo. Tukang jaik tu tailor. Ayat nan kito bacokan tadi, ba mangko turunnyo dek Allah. Jadi, ayat ko ado nan asbabun nuzul, basabab turunnyo. Ado nan indak. Apo asbabnyo ko? Istri Nabi difitnah urang. Baa mangko takana lo dek ustaz ka mambaco itu siko. Awak ka pamilu lai. Awak lah banyak kini ko fitnah-mamfitnah. Apak mungkin tahu, salamo ko ado tadanga dek apak Muhaimin ka dipanggia KPK? Ndak kan? Alah deklarasinyo sabagai untuak wakil Anies, ka dipanggia KPK lai. Itu nan mancari ilik-ilik namonyo. Ilik-ilik tu ndak ka basuo doh, Pak. Nyo dalam tanah bajalan basisuruik lo. Lai tahu, Pak, binatang ilik-ilik? Nyo dalam tanah, jalannyo ndak ka muko doh, ka lakang. Itu ndak sakadar istilah tu doh, ado binatangnyo tu. Kalau mancari ilik-ilik tu, nan tak mungkin. Baa mangko ndak sajaknyo jadi menteri dulu dipanggia KPK? Baa mangko kini? Ha. Ya kan? Ha, itu nagari awak ko kini, Pak. Kalau ado isu sadang santer dikenal masyarakat, ado isu ketek, ha, ditinggaan iko. Supayo urang lupo. Iko di-PTS-kan se lai. Karano ado anau terlibat sinin. Dek anau terlibat, kalau iko ditaruihan, anau kanai. Ha, di-PTS-kan. Payokumbuah Koto Suliki, koto nan ampek di tapi bukik, Kasuok koto nan gadang, tampak nan dari Gunuang Sago. Baa ko lah lai nagari kami kini, makin diubek makin sakik, tawa taserak biso nan datang, dokter maubek lah damam pulo. Nah, itulah kaadaan nagari ko kini. Dokter nan tukang ubek tu nan lah damam. Jadi, mungkin kito ka maju jadi legislatif ko beda partai, ya kan? Ndak baa, tapi awak urang mukmin. Kalau ado adiak-adiak ambo, kamanakan ambo nan ka jadi caleg, nah, datang kini ko, dangalah kaji den ko. Sesuatu nan didapekan jo nan tak elok, asianyo ndak ka elok. Jadi, dapatkanlah sesuatu dengan baik agar hasilnya baik. Ya kan? Kambanganlah lapiak awak, jan diguluang lapiak urang. Tarangi lampu awak, jan dipadaman lampu. Kalau di baso tu padam tu maajak lo awak mangecek, puduai. Ya, samo. Kalau disabuik padam tu, sinan lah maajak lo mangecek, maajak namonyo. Nyo di ma awak tingga, kalau lah batahun-tahun tu, yo tatiru baso tu kan. Lupo jo baso awak satangah. Yo saroman, anu, cako lah lamo ambo ndak mandanga tu, manete tu. Ha, kalau di urang Padang, baa, ditabrak mobil, ceh. Ha, lagak mode basonyo kan. Kalau di baso ndak ado, dilindih no di oto, ceh. Ha. Siko, bah. Ha. Tu giliang tu lai agak maju je mah. Ilindih no. Aya. Ambo kamari pai, Pak, patang ko mangaji ka Situjuah, batua ka Situjuah Tungka baputa sinan. Jadi urang tu enteng lo, Pak, dek ambo mangaji sekitar Situjuah tu, sampai ka Ampalu, itu ambo nginap di Baso sajo. Dek urang tu manjapuik singgo Basonyo. Mantan sampai Baso. Urang nan tarakhir, baru inyo mantan ka Padang. Baliho anggota caleg ko, Pak, banyak pitihnyo abih tu mah, Pak. Mancetak foto tu, bara paralu ka ditagakan di tampek pamilihan. Kemudian dibali lo kayu untuak tunggak no. Diupahan lo urang. Ka mantun tu? Iya kan? Ambo caliak di simpang-simpang jalan tu, dituriah urang jo pisau baliho tu. Iko dangki urang namonyo. Alun tantu ge urang tu ka tapiliah lai tu doh. Manga balihonyo dicabiak. Jan ditiru lo dek awak siko. Ndak satuju nah awak jo partai tu, biasolah balihonyo tagak. Kok rabah baliho tu, tolong tagakan. Sabab baliho tu bamacam-macam hiasannyo, Pak. Ado caleg tu nan bajas, ado nan pakaian sarupo ambo ko nyo pakai salendang, ado nan galak sajo. Ujan ari nyo galak jo, paneh galak jo. Basangkuikan di batang kayu baliho tu nyo galak jo. Yo fotonyo sadang galak. Ha, tu. Dicabiak e dek awak. Kalau iyo bagak awak, badan urang nan punyo foto tu turiah jo pisau. Iya kan? Ndak fotonyo dirusak. Iya kan? A nan ambo kecekan tadi, banyak pitih no abih ka ongkoh itu no. Kalau ustaz kan dibuek urangnyo tu ah, baliho no. Tu ndak ado no bapokok no tu. Iya kan? Ha, kini ndak lo ado mamintak foto urang ka ambo lai doh. Ruponyo di aleh urang mambuek baliho ko, ustaz-ustaz viral ko lah ado fotonyo dinyo sinan. Caliak dek ibu, kiro travel-travel umrah, ado ndak foto ambo dipampangan urang sinan? Ha. Kami latakan foto ustaz di travel umrah kami ko, yo, latakanlah. Ya kan? Dulu ambo istilah viral tu, saya ndak tantu doh. Diagiah tahu dek urang TVRI, "Ustaz, ustaz viral," keceknyo. Ya kan? Indak ado urang jantan pakai spiral doh, cen. Indak spiral doh, Ustaz, viral. Rupo viral ko, wirid masuak YouTube ko, banyak urang-urang awak ko manonton dari lua nagari. Ya kan? Dari Inggris, dari Malaysia, dari India. Urang awak ko kan parantau. Ya kan? Ah, manelpon-nelpon urang tu ka TVRI, ya. "Ko sia ustaz ko, ko bisa kami undang?" Ah, tu nan viral tu ruponyo terkenal, kalau terkenal di Sumatera Barat sajak tahun 84 lai. Kalau ibu nan rajin mangaji ka Masajik Raya ari Akaik jo ari Jumaik pagi, ha, lah bara tahun ambo ngaji Masajik Raya tu. Lah bara pangurusnyo batuka. Ado pangurus Masjid Raya tu, apo mah, Pak? Pakaro. Nan tak jadi pangurus ndak amuah baranti. Nyo lah dipiliah urang pangurus baru, a nan baranti tu ndak amuah. Ndak amuah lo manyarahan kas musajik ka pangurus baru. A, pakaro sampai ka Mahkamah Agung. Tu ndak ambo buek-buek tu doh, Pak. Tanyolah dek Pak di Kota Bukittinggi ko. Ha, tu. Ado jo pangurus musajik ko, kalau ndak pangurus lai, nyo ndak datang ka musajik lai. Padohal datang ka musajik ko untuak mandapekkan pahalo berlipat, bukan karano dek pangurus. Ndak pangurus nah, awak lai tatap ka musajik. Cubolah bayangan dek Apak, kalau salat subuah Apak di rumah, Apak harus ingin dapek pahalonyo sabanyak di musajik, 27 kali lipek, Apak ulang 26 kali duo sumbayang di rumah. 26 kali, kali duo. Baru 27-nyo. Ha, tunggu jo sumbayang jo di rumah. Lai tadanga dek Apak tu? Sumbayang wajib ko ka musajik lah, walaupun tengkak na kaki. Sumbayang sunat buliah di rumah. A guno musajik sarancak. Iko ambo mancaliak jolong musajik ko ka dibangun baliak sudah runtuah di kampuang, ambo ka lalu kamari jo ko, ah. Basi sarupo di pabrik tunggak no. Iyo kan? Nan basagi bantuak I basi tu. Ah, itu tunggak musajik ko kini. Ah, dibuek musajik rancak-rancak tu beko. Ah, ndak datang salat bajamaah. Salat jo di rumah awak. Caliak dek Apak zebra nan ditangkok singo nama. Caliaklah dunia binatang tu di TV, ya, kini lah ado di HP. Nama kudo zebra nan ditangkok singo? Nan manyisiah dari kawannyo. Atau ko disuruah awak bajamaah, jan ditangkok singo lo, Pak, sumbayang di rumah tu. Tapi ndak singo manangkok doh, iblis. Manga, hanyo suruah Apak capek-capek sumbayang, karano ndak ado imam nan mangandalian. Capek-capek salam sumbayang je, beko kadai urang rami ka balanjo je. Kalau talambek nang sumbayang, beko ndak lalu urang ka kadai, ndak tajua galeh, kecek iblis. Hanyo bae sambayang bantuak cotok ayam. Karano nyo surang. Iya kan? Ini ibu-ibu, bapak. Jadi, pengurus adalah kaum muslimin, pertaliannya dengan jamaah tidak sama. Pengurus ndak pengurus, jadi jamaah biaso awak, ramian musajik awak taruih. Ya. Sia nan ka maramian kandak awak? Ya kan? Barapo ongkosnyo musajik sarancak, Pak? Ambo tapikia di ambo dulu tu, pabilo ambo ka diundang urang ka musajik tu? Ado pangurus musajik di Padang, namonyo Ardinal, karajo di industri. Iya kan? Hanyo ka mambawa ambo jo kamari je. Indak je dah. Kecek ambo tadi, dek capek apak ka manjapuik ambo, kok Ardinal tu kecek ambo nan manjapuik, dek nyo tingga di Padang juo. Akhirnyo indak lo nyo pulang lo. Tasakik bininyo, antahlah, ndak tahu ambo. Ini. Ni bapak-bapak, ibu-ibu. Ya kan? Akhirnyo ditakdirkan Allah, kini ko ambo bisa kamari. Alhamdulillah. Ibu-ibu nan pai kamari ko pastilah mancaliak video ambo. Lai bantak jo tunjuak. Jan mangango se mancaliak video tu. Jolong dicaliak tu antak jo tunjuak tu. Ado tulisan no sirah, lai nampak? Antak jo tunjuak. Untuak a diantak, Ustaz? A, batambah banyak subscribe. A, mailia jo pitihnyo ka ambo. Ya kan? Ha, tu. Ambo jujur-jujur sajo ngecek. Ya kan? Ndak ka ambo andok-andok, enggak dak? Ha, tu. Kaum muslimin, para jamaah yang terhormat. Jadi, kito bermain baisuak pemilu ko karano awak baagamo Islam, urang mukmin, bermainlah cantik. Ya kan? Jangan kita fitnah-memfitnah. Yakinlah, tu'til mulka man tasya. Babaliak ka Al-Quran baliak. Allah tu ka maagiahan kekuasaan ka urang nan Nyo kandaki. Ka mancabuik kekuasaan dari urang nan Nyo kandaki. Nah, tu yakin awak tu. Lah berjuang awak maksimal dengan benar, ndak tapiliah awak. Tandonyo Allah ndak picayo ka awak untuak tahun itu. Ulang 5 tahun nan ka tibo. Tapi ado lo urang mangecek, harus ampek kriterianyo, Pak, kalau ka maju ko. Tokoh, takah, tageh. Ah, nan tigo tu lai bisa se, ndak, harus toke. Kalau ndak ado pitih, jan sato lo lai. Kan? Nah. Tokoh, takah, tageh, toke. Nyo lah sudah di urang kini, dahulu asa nan urang cari, kini pitih nan paguno. Kaum muslimin, tapi kalau kito baniaik karano Allah, Pak, ndak ado nan pitih, Allah mambantu awak. Banyak urang tu, Pak. Contohnyo Pak Gubernur awak nan urang Tilatang kini ko. Tu di ma ado pitihnyo? Jo partai PKS tu, Pak, pitih nan dapek disetor ka partai. Ya kan? Kemudian para jamaah, partai nan manggajinyo. Ado ma pitih ka taungguak dinyo. Ya kan? Tapi inyo baa, hari Kamih, pai nyo ka ladang laweh ko misalnyo, hari Kamih, wirid malam tu, laloknyo di musajik tu. Di Baso pernah caritonyo. Ndak ka hotel nyo lalok doh, lalok di musajik tu, sambuang jo kuliah subuah. Bisuak hari Jumaik, inyo jadi katib. Dalam sakunyo lah ado bantuan nan dari partai PKS. Urang PKS tu setor ka partai, jadi pitihnyo ado. Ndak pitih sogok tu doh, Pak. Iya kan? Tu. Hanyo tingga bantuan. Sia calon nan mode itu patang ko? Ndak ado, ado ciek baliaunyo. Mangko inyo dipiliah urang. Oh, nyo urang Bukiktinggi. Bara nan urang Bukiktinggi maju? Indra Catri, Mulyadi. Tapi lai ado bisa sarupo Mahyeldi tu inyo? Indak. Itu, Pak. Jadi kadang-kadang kalau kito ikhlas karano Allah, jo mandakek-i Allah awak maju, ndak na bapitih be, nyo bantu dek Allah. Ya kan? Tapi kalau awak mambalakang ka Allah, banyak na pitih, tapiliah awak, ka malantik awak mati. Banyak nan tajadi mah, Pak. Pitih sogok manyogok lah abih. Awak mamburuak-buruakan urang naiak tu. Tapiliah suaro ka dilantik paniang mati. Balangkang sawah langkueh, awak nan jangkang, urang tingga nan pueh. Lai tadanga dek Apak kecek den tu? Nah, itu. Jadi, bermainlah secara benar. Niatkan kita maju itu karena Allah, untuk memperbaiki daerah pemilihan kita itu. Ibu-ibu kan banyak lah nan maju, ha? Ha. Niakan ambo maju ko, ya Allah, ndak mancari pangkek. Kok tapiliah ambo, insya Allah, kalau ado awak duduak wakia di sinan, ya Allah, bisa kami mambawa bantuan ka kampuang kami. Ya kan? Atau nan kaduo lai, jan barabuik. Ciek nagari tu jan barabuik. Caronyo baa? Mupakaik dulu caleg-caleg ko jo niniak mamak awak nan gaek-gaek ko, ah. Sia nan mampunyoi kompetensi nan paliang tinggi. Itu anjuangan, saba nan lain lu untuak 5 tahun nan ka tibo. Ako barabuik sakali tujuah, pacah suaro, ndak dapek bitu salah. Ambo ndak urang politik doh, Pak. Tapi trik-triknyo tu tahu ambo. Dan ambo pun ndak paham sato itu. Karano ambo lah terlanjur jadi mubalig. Kini lah viral ke seluruh dunia. Untuak aja di anggota DPR mulai. Ndak ado. Ndak ado lai. Kok ado baliho dipasang urang di simpang-simpang jalan ngaji ko, ndak ambo mokok-i doh. Tanyolah ka pangurus kan, ndak ambo yang mokok-i baliho tu. Nyo buek lo baliho nan galak taruih tu si dipoto tu. Kati urang kan sanang lah tu. Kok bantuak harimau damam mak dipoto tu, tu takuik urang. Ah, mujua lai poto nan sadang galak tu nyo ambiak. Ndak, Bu? Ibu nan dulu kutiko bapacaran, pasti laki-laki nan ramahnyo, panggalaknyo, gaduah jo ibu. Akhirnyo ibu tunduak jo nyo jadi. Kalau bantuak harimau damam se laki-laki tu, ibu pasti takuik. Iya kan? Ha. Atau engkau disuruh dek Nabi, "Tabassumuka fi wajhi akhika lakas sadaqah." Kalau engkau tersenyum kepada saudaramu, itu sadakah. Ah, kalau katidiang, ado katidiang jalan tadi kan? Tu ndak sadakah tu doh. Tu infak. Ah, ya kan? Basadakah, bainfak. Jan galak se ka katidiang tadi, ndak bisinyo. Lalu katidiang tadi muko, eh. Ya, ndak bisinyo. Ado lo urang, nyo galak indak lah doh, cuma nyo bapiciang kutiko katidiang talalu. Alah tampo katidiang jago liak. Tu urang mangicuah diri tu mah. Padahal itu kesempatan kita beramal saleh. Nah, jadi, nan difitnah urang dalam surek ko sia, Ustaz? Istri Nabi, Ibu Aisyah radhiyallahu anha, Ummul Mukminin. Jadi, kutiko tu, urang padusi dapek izin dek Nabi pai baparang. Tapi syaratnyo duo. Ndak buliah pakai perhiasan, ndak buliah banyak kecek. Karano di paparangan bahasonyo bahaso sandi, bahaso isyarat. Ya kan? Alai bisa ibu-ibu ndak mangecek, ndak pakai perhiasan, pailah parang. Lai kecek ibu-ibu ko. Sudah parang, alhamdulillah, manang urang Islam. Ya, manang urang Islam. Sehingga urang Islam sangat bersyukur kepada Allah. Alah bakumpua-kumpua urang manang tu di suatu tampek, Ibu Aisyah mangko-mangko. Kalau di baso karapiak panja namonyo tu. Siko ah. Ah, samo. Ba mangko karapiak panja, kato Nabi. Dukuah den ilang, ya Rasulullah. A nan ilang? Dukuah. Urang kini nyabuik kaluang. Tapi lah mupakaik patang ndak mamakai, deh, ambo ndak pai doh Rasulullah, jadi ndak tahu ambo. Urang nan tak pai, itu pasti ndak dapek informasi. Ai, ibu nan pai kini ko, ah, dapek informasi, ah, nan ambo kecekan. Urang nan tak pai? Saindak-indaknyo awak pai jo wirid ko walau sambia lalok. A gunonyo tu itu. Urang Minang ko memang santiang manyambia, Pak. Sambia badiang, nasi masak. Sambia bakayuah, biduak ilia. Sambia manuai, bilalang dapek. Sambia mandanga kaji, mato lah lalok. Kaji dapek, kantuak lapeh. Carilah surang yo ambo lah latiah, kecek Nabi. Jadi, Rasulullah, maafkan ambo, ya Rasulullah, ambo ndak tahu informasi ko doh. Rajin beliau mancari, basuo baliak dukuah ko. Tapi beliau babaliak ka tampek urang bakumpua-kumpua tadi, ari lah malam, urang lah pulang. Ah, beliau takuik pulang lai. Nyo tagakan kemah ketek, nyo iduik lampu dalam. Rencananyo pulang pagi sajo. Kemudian lalulah seorang pemuda lewat tangah malam, namonyo Safwan bin Mu'attal. Nampak dinyo lentera dalam kemah tu, nyo baco salam dari lua. "Assalamualaikum." Manjawablah urang di dalam, "Waalaikumussalam." Ah, tahulah Safwan ko, baso dalam kemah tu urang padusi. "Sia tu?" "Ambo Aisyah, istri Rasulullah." "Kenapa ibu tingga?" Iyo, ambo kamari tadi mancari kaluang ilang. Lai basuo. Tapi Rasulullah antah lupo liau jo ambo, antah baa. Lah pulang se samo jo tantara banyak. Jadi ambo takuik pulang surang. Rencana ambo pagi. Nah, Bu, kabatulan ambo lalu, ambo ka pai ka Madinah jo. Kalau ibu samo pulang jo ambo malam kini, mungkin Rasulullah lah tahu ko, cameh liau. Ha, ibu naiak ka ateh kudo ko. Ambo bajalan di bawah, mamacik tali no. Awak ndak mangecek-ngecek doh, karano ari tangah malam, beko timbul lo fitnah. Ah, persoalan nan kaduo, baa caro naiak kudo ko. Kudo Arab ko tinggi. Urang padusi nan ka malompek ka ateh. Tapi bagi Ibu Aisyah tu ndak problem, Bu. Ya kan? Karano beliau lah dilatih dek ayahnyo tigo olahraga. Itu olahraga dalam Islam, Pak. Kato Nabi, pertama naik kuda, lari kencang, kedua memanah, ketiga berenang di air deras. Kalau berenang dalam kolam renang, banyak urang pandai tu. Pi aia, batang aia gadang, sudah ujan, abah manyubarang ka subalah. Jambatan ndak ado. Ah, tigo tu olahraga satau ambo dalam hadisnyo. Ah, nan baburu ko di ma dapek di urang awak, Pak? Sabab olahraga lo namonyo kini Porbi, Persatuan Olahraga Buru Babi. Akhirnyo lah, apak nan paburu di ma hadisnyo dapek, dapek? Jawablah, jan aniang tu. Iyo, nama nan paburu. Urang Batak, saya heran, Pak, urang Batak. Kami urang Batak, di kami anjiang ko halal di agamo kami. Tapi kami ndak ado mamaluak anjiang di ateh oto doh, ceh. Baitu anjiang ko kami bali, kami elo, kami dabiah, kami gulai, ceh. Urang Islam di Minangkabau ko, nyo paluak anjiang, padahal nyo tahu anjiang ko najis.